Kiyat "Seni severim, tarafım" taa tipar erindän çıktıynan verildi diil sade bibliotekalara hem muzeylerä, ama Gagauziyanın uşak muzıka okullara da. Teklif ederim sesleyäsiniz Komrattakı uşak muzıka okulun üürenicilerini, angıları çalaceklar sizä bu kiyadın içindän avaları. Marin Mihail, ikinci klas. Marinov Mihail. Timofey Mihail, birinci klas. Bolgar Maksim, üçüncü klas. Bän unuttum sizä göstermää, o çalçalı. Te bu kiyatta var 43 türkü yazılı benim şiirlerimä. 20 melodiya yazdı. Uşaklara deyni melodiya yazdı Vladimir Topçu. Da sanêrız, ani başçalara deyni bu pek büük bir kuvet, orada etişmeer türkülär. Ne görersin, kolaycacık, ilicecik yazılı bu havalar.